كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال، тӀаккха Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: الأصل الثالث, кхозлагӀлера бух, кхозлагӀа бух вайна хаа безаш болчу бахшех, معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم, шайн пайхамар Мухьаммад вовзар ду. من الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها. Ай, лайна йовза езаш йолу оцу кхаа бахах цхьа бух, кхозлагӀа бух, пайхамар вовзар бу, Ӏалайхиссалату вассалам, وهي مدار العلم, и кхо бух буй, и Ӏилма шайна тӀехь лаьтташ долу хӀума ду иза. То есть основа знания ю-кх и кхо бух, яъни АллахӀ вовзар, ислам довзар, тӀаккха элча вовзар, Ӏалайхиссалату вассалам. وتقدم ذكر المرسل. Ваийтинарг вуй, пайхамар ваийтинарг вийцар хьалха даьлла, хьалха вийцина вай иза, وهو الله تعالى, иза лекха хилла волу АллахӀ ву, والرسالة, ай, яъни, иза хьахадар рисалат хӀун ду аьлча, миссия юй, иза хьахаяр хьалха дӀадахана вай, وهي دين الإسلام, иза ислам ду, рисалат. والآن يتحدث الشيخ عن المرسل أو الرسول. ХӀинца шайх ву, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо дуьйцур ду, элчан, ваийтинарг вуй, посланник вуй, цунах лаьцна, АллахӀа ваийтинчунах лаьцна, мурсал аьлча, расул аьлча, шиъ и цхьа маьӀна долуш ду-кх цунах. Элча я шиъ и посланник ву-кх шиъ, цу шинах лаьцна дуьйцур ду, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх, шиъ и цхьаъ ву-кх. وهو محمد صلى الله عليه وسلم, иза Мухьаммад ву, فمعرفته واجبة, и Мухьаммад вовзар ваджиб ду. Ай, ваджиб хӀун ду? Вай и ца вовзича, вай ислам хуьлуш дац-кх. Вай АллахӀ вовзича а, вай ислам довзича а, вай и ша мел долу хӀума дича, Мухьаммад вайна вовзуш вацахь, ислам дац-кх вайгахь. ثم ذكر الشيخ تعريفا موجزا عن النبي صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа шайхо хьахдира пайхамар вовзийтар доцца долу. ومن ذلك ذكر نسبه. Цунах ду и пайхамар вовзийтарах ду, оцу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀа хьахадар, ай, и хьанах хьаваьлла, и цуьнан род юй, и хьахадар ду. قال, цо аьлла, وهو, иза محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. Иза ву-кх иза. وهاشم من قريش. И ХӀашим Къурайши тайпанах ду, хӀун эр ду цунах, яъни, и некъе дуй ХӀашим волуш долу. Масалан, вай ду-кх тайпашна юкъахь юха цхьа некъе а хуьлу-кх вай. Иза хьал ду-кх. ولهذا يقال له هو وقبيلته, цундела элчан олу, Ӏалайхиссалату вассалам, иза а, цуьнан тайпа а Бану ХӀашим, ХӀашими доьзалшах бу, وهاشم من قريش, и ХӀашим Къурайши тайпанах ву, وهو هاشم بن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب. Оцернаг ву-кх иза. إلى أن ينتهي نسب النبي صلى الله عليه وسلم إلى عدنان, Ӏаднане, цуьнга чекхъяллалца пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀа дуй, цуьнга хьалакхочуш ду-кх, цуьнан род а цуьнга хьалакхочуш. يقول, тӀаккха шайхо боху: وقريش من العرب, Ӏарбошах бу Къурайши тайпа, والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан доттагӀа хилла волуш волу, цуьнан кӀант ИсмаӀилан тӀаьхьенах ву Ӏаднан, Ӏарбой. وعلى نبينا أفضل الصلاة و، سبحان الله، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام, оцу ИбрахӀим пайхамарна, вай элчанна уггар гӀолехь долуш долу АллахӀо хастор хуьлийла, АллахӀигара маршо а хуьлийла. إذن, тӀаккха, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммада, ينتهي نسبه إلى إسماعيل ابن إبراهيم الخليل، ابن إبراهيم الخليل, АллахӀе доттагӀа хилла волуш волу, АллахӀо шена доттагӀа вина волуш волу ИбрахӀим пайхамаре кӀант ИсмаӀиле йоьдуш ю, пайхамаре, Ӏалайхи, иза цуьнга хьалдоьдуш ду. Ай, ИсмаӀил пайхамаре тӀаьхьенах ву вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад. وقد قال صلى الله عليه وسلم, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل. И Кинанат олуш долу тайпа ИсмаӀил пайхамаре, цуьнан тӀаьхьенах АллахӀо хаьржина ду. واصطفى قريشا من كنانة, оцу Кинанатеха къурайши хаьржина, واصطفى من قريش بني هاشم, оцу къурайшишна юкъера и Бану ХӀашим олуш долу и некъе хаьржина Аллахо, واصطفاني من بني هاشم, оцу Бану ХӀашимша, ХӀашими тӀаьхьенаха ша а хаьржина бах цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم ذكر الشيخ عمر الرسول صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа шайхо Элчана хан хьахийра цо, цо дуьнен чохь мел хан яьккхина. فقال, цо элира: وله من العمر. Оцу Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хенаха 63 سنة, 63 шо ду цуьнан, хилла цуьнан. منها 40 قبل النبوة, оцу 63 шарах, 63 шараха, то есть 63 аьлча, 63 шараха 40 шо, 40 лет, пайхамаралла цуьнга доссале хилла цуьнан. و23 نبيا رسولا, тӀаккха 23 шо хилла цуьнан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза пайхамар а волуш, элча а волуш. Пайхамар а волуш, элча а волуш, цуьнга Аллахо цуьнга пайхамаралла а, юха элчаналла а доссинчу хенахьа, 23 шарахь ваьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ومضى عليه مضى عليه 40 وهو لا يعلم شيئا مما جاءه. ТӀаккха 40 шо дӀадаьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Дала даийтина долчу, шена деана долчу оцу Къуръанаха а, шега деана долчу пайхамараллеха а цунна хӀумма ца хууш. Аллахо бах шен сийлахьчу Къуръан чохь: «وإن كنت من قبله لمن الغافلين», баккъала а хьо ма вара и Къуръан хьайга доссале тилвеллачарах, ай, бицбеллачарах, ца хуучарах ма вара хьо. Кхечу аятехь бах: «قل لو شاء الله ما تلوته عليكم», ахьа алахь, Аллахьан лаахьара, ас шуна и Къуръан доьшур ма дацара, «ولا أدراكم به», я Аллахо шуна и довзийтина а хир ма дацара, «فقد لبثت فيكم عمرا من قبله», шуна юккъехь дуккха хан ма яьккхина ас и Къуръан доссале, ай, шуьга хӀума дийца а ца дуьйцуш хан ма яьккхиний ас, цул тӀаьхьа Аллахо шега доссийча, Аллахо шуьга дӀадийца аьлча, шуьга ша и дӀадуьйцуш ву, «أفلا تعقلون», ойла а ца йо аша, али, ала ахь цаьрга. «و23 سنة كان نبيا ورسولا صلى الله عليه وسلم». 23 шарахь пайхамар а, элча а хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم ذكر الشيخ ما نبئ به. ТӀаккха шайхо, Аллахо къинхетам бойла цунах, хьахдира. Абдулла, тӀекхиъний? Шайхо хьахдина, Аллахо къинхетам бойла цунах, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мухьаммадига, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар вина, хьаьнца вина и Аллахо пайхамар. «ما نبئ به» аьлча, и именно пайхамар вуй, наби, муха вина иза. Кхетий шу? То есть наби маца хилла иза хьахдина цо, «وأرسل به من القرآن», тӀаккха Аллахо иза цунах элча маца вина а хьахдина цо. Ай, Къуръанаца муьлхачу аятаца цунах пайхамар вина, муьлхачу аятаца цунах элча вина. ХӀунда аьлча муьлха элча пайхамар ву, ай, муьлха элча вуй, ша волу элча, каждый посланник есть пророк, но не каждый пророк посланник. Кхетий шу? Ша волу пайхамар элча а вац. ТӀаккха, فيقول رحمه الله, тӀаккха цо боху, Аллахо къинхетам бойла цунах: «نبئ باقرأ», и «Икъраъ» аьлла цуьнга дӀадеша аьлла доьссина долуш долу аят дуй, оцуьнца цунах пайхамар вина Аллахо, наби вина. أي أنه أوحي إليه فصار نبيا. ТӀаккха иза цунах лууш дерг и Къуръан цуьнга доссина, и «Икъраъ» цуьнга Аллахо даийтина, цунна хаам бина, цуьнга доссадина, цунах пайхамар хилла, بنزول أوائل سورة العلق, и Суратул Ӏалакъа цу чуьра хьалхара долуш долу аяташ доссадарца. جاءه جبريل عليه السلام, Жабраил малик деанера и волче, وهو يتعبد في غار حراء, оцу пещери чохь, Хьира олуш йолу, пещера Хира олу цунах, хӀинца Джабалун Нур аьлла цӀе а тиллина цара цунна, гора света аьлла. Оцу чохь Ӏибадат деш волуш вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ай хьала а воьдий, цу чохь Ӏаш цхьа хан йоккхуш хилла-кх цо, Аллахо кхолламан цуьнан, Аллахо кхоьллина долуш долу хӀокху стигалш, латташ, цуьнан массо а кхолламан ойла еш, иштта деш хилла-кх цо и Ӏибадат. ТӀаккха, فقال, цо аьлла, Аллахо, Жабраил малико аьлла цуьнга: «اقرأ», дӀадеша аьлла. فقال, тӀаккха вай Делан элчано аьлла: «ما أنا بقارئ», ша деша хууш ма вац аьлла. قال, цо аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فأخذني وغطني حتى بلغ مني الجهد. ТӀаккха цо ша хьа а лаьцна, тӀетӀаӀовдара цо, бах, غطني, тӀетӀаӀовдара цо ша, حتى بلغ مني الجهد, шен ницкъ баре ша кхаччалц, ай, ницкъ хилар шен, бах, цо тӀетӀаӀовдинчу хенахь. جهد утомление ю-кх иза, юй, шен ницкъ бина-кх цо, утомить вина-кх цо иза. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа дӀахийцара цо ша, فقال, тӀаккха элара цо: اقرأ, дӀадеша аьлла. قلت, ша элара: ما أنا بقارئ, шена деша ца хаьа, ша доьшуш вац аьлла. فأخذني فغطني الثانية, юха а хьа а лаьцна ша шолгӀа тӀетӀаӀовдара цо, حتى بلغ مني الجهد, шега и хало, ша ницкъ беш, шега и хало кхаччаяллалца. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа ша дӀахийцара цо, فقال: اقرأ, тӀаккха элара цо: деша. فقلت, ша элара: ما أنا بقارئ, ша деша хууш вац аьлла. فأخذني فغطني الثالثة, цул тӀаьхьа ша хьа а лаьцна кхозлагӀа тӀетӀаӀовдара цо, ثم أرسلني, цул тӀаьхьа дӀахийцара цо ша, فقال, цо элара: اقرأ باسم ربك الذي خلق, дӀадеша ахь хьо кхоьллина волчу Делан цӀарца, خلق الإنسان من علق, ай, иза юй, цӀий дуй, цхьа гулделла долу. Оцу цӀийх адам кхоьллина волуш волчу Делан цӀарца дӀадеша ахь, اقرأ وربك الأكرم, ахь дӀадеша ахь, бакъволу а хьан Дела тӀех комаьрша верг а, тӀех сийлахь верг а ма ву хьуна аьлла, и дуьххьара и аяташ доьссира Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. وبهذا صار نبيا, оцу аяташа уьш шега доссарца иза пайхамар хилара цунах. ХӀинца элча вац иза, пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. وأرسل, тӀаккха цунах элча вина, и ваийтина нахе дӀадийца аьлла, цхьа жайна даш, элча цунах муха вина, بالمدثر, и Муддассир олуш долу сурат цунна тӀе доссарца. لأن فيها التنصيص على الأمر بالنظارة, оцу чохь долу дела, оцу Муддассир чохь долу дела, التنصيص аьлча, далош, ай, хабар, то есть фраза ю-кх цу чохь лаьтташ, муха, على الأمر بالنظارة, кхерам тасарца амар деш Аллахо, ай, оцу нахана кхерам таса аьлла. ТӀаккха وبلده مكة, цуьнан мохк, цуьнан и хьаваьлла меттиг Макка ю, وهاجر إلى المدينة, Мадинате, Маккара и дӀа а вахана, Макка а йитина. ثم ذكر الشيخ بلد الرسول صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа шайхо элчан мохк хьахийра, وهي مكة, иза Макка ю, البلد الحرام, запретный, священный мохк бу иза, وأفضل بلاد الله, Аллахьан махкашаха, Аллахьо кхоьллина болуш, Аллахьо латта тӀехь уггар гӀолехь болуш болу мохк бу иза, وأحب البلاد إلى الله, оха дуьнен тӀе мел деллаш долу махкашшала Аллахьан уггар дукха безаш болу мохк бу иза. إذن, тӀаккха, فالله تعالى اصطفى أفضل الرسل, Аллахьо, سبحانه وتعالى, лекха волчу Аллахьо уггар гӀолехь болуш болу элчаршна юкъера уггар гӀолехь верг хьахаьржина, اصطفى, хьахаьржина цо иза, من أفضل البلاد, уггар гӀолехь болчу махкара ваьккха хаьржина цо иза, وأفضل الشعوب, уггар гӀолехь долчу къоманашна юкъера а хаьржина цо иза, وأشرف القبائل, صلى الله عليه وسلم, сийлахь долуш долчу тайпанаш юкъера хьахаьржина цо иза. Ай, массо а дӀа хьаволавелча, уггар гӀолехь верг тӀаккха и нисло-кх. قال الشيخ, обычно вай хуьлура иза, нохчаша, уггар чӀогӀаниг мила ву аьлча, къаьмнашна юкъахь вай ду олура вай, тӀаккха вай къоме, вай хьан чу ма дирзинехь уггар чӀогӀаниг мила ву аьлча, вай тайпана тӀе доьлху вай, тӀаккха тайпана юкъахь уггар чӀогӀаниг мила ву аьлча, вай некъе хьалоцу вай, юха некъена юкъахь уггар чӀогӀаниг мила ву аьлча, именно вай цхьа семья нисло вай, цул тӀаьхьа оцу семья чохь уггар чӀогӀа верг ша бен нисса ца ло вай. Вай иштта цхьа иллюзи царна ду иза, амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала иштта ву. بعثه الله بالنذارة عن الشرك. Аллахьо ваийтина иза кхерам тосуш ширках. Ай, ширк ма де аьлла, ширк дича хуьлуш долу Ӏазап дуьйцуш кхерам тосуш ваийтина иза. ويدعو إلى التوحيد, Аллахь цхьаъ варе кхойкхуш ваийтина иза. والدليل قوله تعالى, цуьнан далил Аллахьан дош ду, лекха волчу Аллахьан дош ду: يا أيها المدثر, хӀай дӀахьулвелларг, ай, оцу юккъехьаьрчарна Ӏаш ма хилий иза, قم فأنذر, хьалагӀатта кхерам таса ахь. وربك فكبر, хьо кхоьллина волу, хьо кхиийна волу хьайн Дела воккхаве ахь, ай, Аллаху акбар. وثيابك فطهر, хьайн духар цӀанде ахь, делахь цигахь гӀолехь дерг, яъни керстаналех дӀацӀанло хьо аьлла маьӀна ду иза, гӀолехь ду кхойр, шаьш хьа а дала ду иза. والرجز فاهجر, жӀарашах гена а вала хьо, жӀараш йита а йитахь. ولا تمنن تستكثر, дика ма де ахь, совдаларе, хьайна деш долу дика совдаларе са а туьйсуш. Ай, цхьа нахана деш долу дика дуй, цхьа нахана вай деш долу гӀуллакх, царна цхьа дика а деш юха, цара делахь кхин дуккха а гӀолехь дерг дийр ду-кх суна бохуш долу, иштта ма де ахь, деш долу дика. ولربك فاصبر, хьо кхоьллина, хьо кхиийна волу хьайн Делан дуьхьа собар де ахь, собаре хила хьо. ومعنى, цуьнан маьӀна, قم فأنذر бохуш долчун маьӀна, ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. Керстаналлех, цунах нах гена а бохуш, царна кхерам а тосуш, уьш АллахӀ Ӏибадатехь, АллахӀ цхьаъ варе кхайкха а кхойкхуш, хӀунда аьлча вай хьалха ма-даллара, вайна хаа ма хаий, цу хенахь хилла болуш болу Ӏарбой, кхоьллинарг, массо а хӀума рицкъ верг, массо а хӀума деш верг, волуьйтуш верг, дуьнен чу волуьйтуш верг, массо а агӀора, и шадерг деш верг, ай, деш долу хӀумангахь АллахӀ цхьаъ вуй царна хууш хилла, и тавхьидур-рубубийя, хӀорза, и действишкахь АллахӀ цхьаъ вуй хууш хилла царна, цуьнца цхьа а декъашхо воций. Амма Ӏибадатехь цара декъашхо веш хилла, цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтара именно Ӏибадатангахь и цхьаъ ве аьлла ваийтара чӀогӀа ду иза. وربك فكبر, хьайн Дела воккхаве ахь аьлча, أي عظمه, иза воккхаве ахь, بالتوحيد, и цхьаъ варца. وثيابك فطهر, хьайн духар цӀанде ахь аьлча, ай цунах лууш дерг, طهر أعمالك, айхьа деш долу хӀуманаш цӀанде ахьа, من الشرك, عن الشرك, керстаналлах. والرجز فاهجر, жӀарашах гена вала хьо аьлча, الرجز уьш хӀун ю аьлча, الأصنام, жӀараш ю-кх уьш, идолаш ю уьш, وهجرها, уьш дӀатасара, царна гена валара, تركها, уьш йитар ду, والبراءة منها وأهلها, царах цӀанвалара а, царна Ӏибадат деш болчу нахах цӀанвалара а ду-кх иза. Ал-Муддассир боху тӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Насир ал-Барракс, АллахӀо къинхетам бойла цунах, هو الملتحف, иза дӀахьулвелларг ву иза, لأنه جاءه الملك وهو على هذه الحال. ХӀунда аьлча малик и волчу шолгӀа деанчу хенахь, Жабраил малик, يا أيها المدثر, цо цуьнга олучу хенахь, иза цу хенахь дӀахьулвеллачу хьолехь и хилла дела. وقوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош, قم فأنذر аьлча, хьалагӀатта кхерам таса аьлча, أنذر الناس عذاب الله وحذرهم من أسبابه, нахана кхерам таса ахьа АллахӀан Ӏазапах, وحذرهم, уьш ларбе ахьа, من أسبابه, ай цаьрга уьш ларбе, уьш, цуьнан и Ӏазап далуш долу бахьанаш дуй, царах нах ларбе ахьа. ДӀадийца ахь цаьрга, дӀахаийта ахь цаьрга. وربك فكبر, хьайн Дела воккхаве аьлча, عظمه بتوحيده, и АллахӀ цхьаъ варца воккхаве ахь иза, وإخلاص الدين له, оцу АллахӀан цхьанне хьайн даггара, ай искренне дин леладарца а, وطاعته, оцу АллахӀан муьтӀахь хиларца а воккхаве ахь иза. وثيابك فطهر, хьайн духар цӀанде аьлча, ай цунах лууш дерг, طهر أعمالك من الشرك والمعاصي, ахь цӀанъе ахьа хьайн Ӏамалш, ахь деш долу хӀуманаш ширканах а, Ӏесалшах а, ونزه أخلاقك عن الأخلاق الرذيلة, хьайн гӀиллакхаш а цӀанде ахьа сийсаз долу гӀиллакхашах, ай, яъни, цӀена гӀиллакхашца хила хьо. وقيل, тӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, طهر ثيابك من النجاسات, хьайн духар цӀанде ахь боьха долчу хӀуманашах. Боккъал долу дуй, прямой маьӀна цхьаболчара иза аьлла. يقول الشيخ, тӀаккха АллахӀо къинхетам бойла шайхо боху: أخذ على هذا 10 سنين يدعو إلى التوحيد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 шо хьаэцна, оцу хӀуманна 10 шо даьккхина аьлла маьӀна долу цуьнан, АллахӀ цхьаъ варе, Ӏибадат оцу цхьана АллахӀан даре нах кхойкхуш. وبعد العشر, и 10 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, عرج به إلى السماء, стигалшка АллахӀо хьалаваьккхина иза. Вознести вина-кх иза. 10 سنين وهو يدعو إلى التوحيد, 10 шо даьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ цхьаъ варе нах кхойкхуш, ويأمر بالأخلاق والعفاف والصلة والصدقة, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш, нахе хаза гӀиллакхаш хила аьлла, оцуьнга а кхойкхуш, والعفاف, цӀена хаза хилар дуй вовшашца юкъахь, цуьнга а кхойкхуш, والصلة, гергарло леладара, гергарло дӀатасаре а кхойкхуш, والصدقة, сагӀа далар дуй, оцу хӀуманга а кхойкхуш, наха 10 шо дӀадаьлла. ثم أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Цул тӀаьхьа Маккахь долуш долу маьждигера буьйсанна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Акъса, ай Къудс дуй, Иерусалимехь долу, цига вигна иза Аллахо, ثم عرج به من هناك إلى السماء. Цул тӀаьхьа Аллахо оцу Къудсера, Аль-Аксера, цигара хьалаваьккхина иза стигалшка. وشاهد ما شاهد, шен гинарг цуган цигахь ган а гина цунна, ай цигахь отдельный хьадис хӀуманаш ду цу хьокъехь цунна цигахь гинарг кхидерг дуьйцуша, ваха ца лору кхузахь. ولقي من لقي من الأنبياء, шен гина болуш болу пайхамаршах гинарг ган а гина цунна, وفرضت عليه الصلوات الخمس, тӀаккха пхи ламаз тӀе а диллина цунна. فرضت 50, 50 ламаз, 50 ламаз тӀедиллина дуьххьара, ثم لم يزل يطلب من ربه التخفيف, цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Деле и дайдар доьхучера дӀа ма ца велара. Так. حتى صارت خمسا, уьш пхи ламаз хиллалц. وصلى في مكة ثلاث سنين, цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь кхаа шарахь ламазаш дира цо, بعدما فرضت عليه الصلوات الخمس, шена пхи ламаз Аллахо тӀедиллинчул тӀаьхьа, ай цунна тӀедиллина бохург, естественно, умматана тӀедиллина ду-кх иза. وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة, цул тӀаьхьа элча, Аллахо цуьнга амар дина Мадинате дехьавала, Мадинате дӀавола аьлла. لأنه أوذي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه في مكة, царна ницкъ бина дела, царна новкъарло йина дела, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна Маккахь оцу керстанаха. فهاجر بعض أصحابه إلى الحبشة مرتين. Эфиопи цуьнан цхьаболу асхьабаша шозза бахара, шозза хӀиджрат дира цара. ثم أذن الله له بالهجرة إلى المدينة, цул тӀаьхьа Аллахо цунна пурба делара Мадинате дехьавала аьлла. بعدما انتشر الإسلام فيها وصارت دار إسلام. Ислам оцу Мадинатехь даьржинчул тӀаьхьа, иза исламана мохк хиллачул тӀаьхьа, ай бусалба мохк цунах хиллачул, Аллахо цунна пурба делара дехьавала аьлла. وبعد أن وفد إليه الأنصار, тӀаккха и волчу ансарш буй, бухахь цунна гӀо деш хилларш буй, ай дӀакхаьчча, Мадинатехь хилларш ансарш бу, хӀунда аьлча шайна тӀебаьхкинчарна гӀо цара дина дела. Уьш и волчу, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш баьхкинчул тӀаьхьа, وبايعوه على أنه إذا أتاهم يحمونه وينصرونه, цара цунна чӀагӀо а йинчул тӀаьхьа, и элча шаьш долчуьнга хьавахахь, цара и лара а вийр ма ву, цунна гӀо а дийр ма ду аьлла, цара чӀагӀо йинчул тӀаьхьа. فهاجر صلى الله عليه وسلم هو وأبو بكر رضي الله عنه, цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Абу Бакра, Аллах реза хуьлийла цунна, и шиъ цхьаьний цу шимма хӀиджрат дира. قال, цо аьлла: والهجرة, иза хӀун ду аьлча, переселение ю-кх иза. حقيقتها, и муха ду, цуьнан сущность хӀун ю вообще? الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام, керста махкара бусалба махка дехьавалар ду-кх иза. والهجر في اللغة, дехьавалар, хӀума дитар аьлла, языковое значение ю цуьнан, маттахь иза хӀун ду, маттехьа, الترك, хӀума дитар ду-кх иза. فالانتقال فيه ترك, тӀаккха дехьавалар дац, переезд елахь, переселение елахь, цигахь хӀун ду, цхьа хӀума дитар ма дуй цигахь. ХӀунда аьлча, الانتقال ترك للبلد, иза дехьавалара мохк битар ду, التي ينتقل منها إلى بلد آخر, кхечу махка ша дӀавоьдучу хенахьа, ша дӀавоьдуш волу мохк буй, и мохк битар ду иза. وهذه الهجرة الخاصة, иза определённый хӀиджрат ду иза, определённый переселение ю иза. ХӀунда аьлча хӀиджрат аьлча коьрта чу догӀуш дерг именно иза ду къаьстана, иза определённый, керста махкара бусалба махка дӀавахар ду коьрта чу догӀуш дерг. أما الهجرة العامة, в общем, хӀинца вай хӀиджрат аьлча цунах хӀун хуьлу? Иза, فهي هجر ما نهى الله عنه, Аллахо ца магийна долуш долу хӀума дитар дуй, иза ду-кх иза. В общем, хьалаьцча иза ду иза. كما في الحديث الصحيح, хьадисехь дарах терра, عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай элчано аьлла: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Мухаджир мила ву аьлча, хӀума дитана, вон хӀума дитана, дикачу хӀумане воьдуш верг мила ву, Иза мухӀажир хӀунда аьлча, ал-мухӀажиру хӀунда аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажиршна хуьлуш йолу ялнаш, яккхий ялнаш ма юй. Цундела ал-мухӀажир аьлча оцу йоле сатасийта аьлла ду иза, боккъал волу мухӀажира и шен даккхий, яккхий ялнаш хуьлуш волу, и мила ву аьлча, «Ман хӀаджара ма нахӀа Аллаху Ӏанху», Аллахо ца магийна долуш долу хӀума дитинарг ву-кх иза. Лекха хилла волчу Аллаха и дитар а лойла-кх вайн. «Мин куллил маӀаси», массо а къиношах. Якъулу шайх, тӀаккха шайхо боху, Аллахо къинхетам бойла цунах: «Вал хӀиджрату фаридатун Ӏала хӀазихӀил уммати мин балади ширки ила баладил ислам». И хӀиджрата хӀокху умматан тӀехь парз ду иза, ай Аллахо тӀедиллина ду иза, керст махкара бусалба махка дӀаваха. «Ва хӀия бакъиятун ила ан такъума ас-саӀа», иза къематде тӀедаллалц хир долуш ду иза. ИншааллахӀ. «Ва далилу къавлуху таӀала», бусалба пачхьалкхе цхьана хилчахьана тӀаккха юха калдер ду-кх иза, иншааллахӀ. ТӀаккха Аллахьан дош ду, далил хӀун ду аьлча: «Инналлазина таваффахумул малаика», оцу малайкаша шайн са эцна болу наха, уьш «залими анфусихим», шайн догӀмаш зулам дина хилла берш, «къалу фима кунтум», тӀаккха малайкаш цаьрга аьлла, шу муха дара шу аьлла, хӀун хиллера шуна? «Къалу», оцу наха аьлла-кх, и шайн догӀмаш зулам дина болу нах буй, «кунна мустадӀафина фил ард», оцу латта тӀехь гӀийлалла хӀоттийна яра-кх тхоьга, гӀийла дара-кх тхо аьлла. «Къалу», тӀаккха малайкаш аьлла цаьрга: «Алам такун ардуллахи васиӀатан фатухаджиру фиха?» Аллахьан латта доккха дацара цу тӀехь, оцу латта тӀехь шу дӀадаха, шаьш шайна гӀийлалла ечу меттера дӀа а дахана, шайна гӀийлалла йоцчу метте шу дӀадаха доккха дацара иза? «Фа улаика джаханнам», и нехан меттиг жоьжахате ю, уьш боьрза меттиг жоьжахате ю. «Ва саат масира», церан некъ буй оцу жоьжахате боьлхуш болу некъ, и чӀогӀа вон а бу-кх. «Иллал мустадӀафин», гӀийлалла, боккъала а гӀийлалла йинарш боцурш дуй. Со-м иштта цхьа, масалан, яъни цхьа нах боуьйтуш балха а вахана, масалан, кхин гена ваха а ца эша, дӀавала цу балхара аьлча, делахь, яъни, бераш кхабалур дац соьга аьлларг вуй, цунна тӀера долуш дац иза, масалан. Делахь цхьанна, яъни, бохург ду, яъни, хӀокхара бохург иза ду, вукхара аьлларг дуй. «Фима кунтум», шу мичахь дара, шу муха дара аьлча, хӀокхара бохург ду, «кунна мустадӀафина фил ард», боху цара, тхо иштта латта тӀехь гӀийлалла хӀоттийна яра-кх тхоьга боху. ТӀаккха цаьрга и гӀийлалла боккъала а цаьрга хӀоьттина ца хиллий хоуьйтуш, ай церан баха меттиг хиллий хоуьйтуш, Аллахо билгалдаьккхина церан хьал уьш жоьжахатехь хиларан а, амма боккъала а гӀийла хилларш буй, «минар-риджали», боьрша нахах, «ван-нисаи», зударшах, «вал-вилдани», берашах а, «ла ястатиӀуна хьилатан». Ай, цхьа хӀилла дац иза, цунна и дан ницкъ ца кхочуш, ай, керстанех карара дӀа а бевлла, бусалбанех махка дӀабаха цхьа хӀилла хӀотта ницкъ ца кхочуш берш буй, масалан. «Ва ла яхтадуна сабила», я некъ ца карабеш и хӀума дан, «фа улаика аса Аллаху ан яӀфува Ӏанхум», Аллахо царна гечдан тарло, гечдан герга а ву, «ва кана Аллаху Ӏафуван гӀафура», Аллах ву-кх гечдеш ву, къинхетам, гечдеш ву-кх иза, короче, ши иза ду-кх иза. ففي هذه الآية دلالة على أن الملائكة توبخ الذين أسلموا وبقوا. Яъни, окху аятехьа вай тӀенисдеш ду, тен тӀенисдеш ду вай. Малайкаша иман диллина, исламе а баьхкина, цул тӀаьхьа مستخفين لا يظهرون دينهم, шайн дин гуча а ца доккхуш, и къайлагӀа даьккхина Ӏийна болуш болу нах буй, уьш сийсазбар билгалдоккхуш ду кху чохь. Цаьргара бехк боккхуш бу, уьш сийсазбеш бу. بل يظهرون أنهم على دين قومهم من غير ضرورة. Цхьа хьашто йоцушехь шаьш шайн оцу нах бац, шайн гергара нах бац, шайн къам дац, керста нах бац, церан дин тӀехь хилар гучудоккхуш бу уьш цхьа хьашто йоцушехь. ولا إكراه, я царна беш ницкъ а бац. ومع قدرتهم على الهجرة, шайн дӀабаха ницкъ кхочуш шаьш болушехь. Масалан, цхьана керста махкахьа цхьаммо иман диллина-кх, ламаз ца до цо, хӀунда ца до? Яъни, ша иман диллина вуй гучуваллахь, шен дас-нанас къаьхьа де дийр ду шена бах цо. Эццигана бехказло яц однозначно, хӀунда аьлча ша керста волуш санна лелаш ву иза, но даг чохь ийман диллина ву иза, вайна юкъе хьакхаьчча, масалан, шен ийман дуьйцу цо, бусалба ву ша боху цо, делахь а оцу деца, ненаца йолуш йолу юкъаметтиг ларъеш, цу шинах кхоьруш, лелахь жӀар лелайо цо, ца лелахь, масалан, и лелаеш вац иза, амма бусалба динах гучудаьккхина вац-кх и саг. Оцу сагана, валлахӀи, бехказло ма яц. Цхьанна а агӀор бехказло яц цуьнан, цуьнан дӀаваха ницкъ мел бу оцу меттера, я цара цунна и вуьйр мел вац, цунна вуьшта ницкъ мийр мел, яъни ницкъ беш цара и цу тӀехь латтавеш мел вац, оцу сагана бехказло яц. Амма бехказло хьан ю? Масалан, цхьа йоӀ ю, ийман диллина цо. Боьрша сагана, хӀокху замангахь боьрша сагана атта бехказло я яц, масалан, иштта меттехь. Амма цхьа йоӀ ю керста, ийман диллина цо, масалан. Ийман диллича хьиджаб тӀеюхуш яц иза. Но цуьнан хӀун дан дезаш ду цо? Эцу меттехь цунна бехказло ю, керста махкахь а йолуш, гондахь мел берш керста нах болуш, оцу керста да а, нана а, гергара нах а болуша, цуьнан шен дин гучудаккха йиш ца хиларна цо и тӀеюхуш яцахь, эцу меттехь цуьнан бехказло ю, но шен ницкъ ма-кхоччу шена дӀаяха меттиг лаха безаш ю иза. Кхийтий шу? ДӀаяха, араяла меттиг лаха безаш ю иза. Но иза дац, масалан, Европе дӀайогӀун йолуш бусалба зуда яц, оцо хьиджаб дӀаяккха йиш ю бохург дац, хӀара дуьне тӀекӀал даьлча. Цо хьиджаб дӀаяккхар керстаналли тӀе вуьгуш Ӏесалла ю иза. Амма хӀара керста йоӀ юй, цунна цхьа бехказло ю, нагахь санна цунна хӀилла ца карадахь, нагахь санна цунна дӀаяха некъ а ца карабахь. Вот. Иза ду-кх иза. Цунах лууш дерг. لأن الأرض واسعة، يمكن للمضطهد والمستذل والمظلوم أن يتحول إلى نواحي أرض الله الواسعة ليجد مكانا يراغم فيه الأعداء. Латта доккха долу дела, шуьйра долу дела, тӀаккха يمكن للمضطهد, кхерам, шена кхерам туьйсуш верг вуй, ай, хӀоьза ницкъ беш верг вуй, цунна униженный верг вуй, хӀоьза не униженный, а кого притесняют, притеснённый верг вуй, шен ницкъ беш верг, цунна والمستذل, сийсазвеш, яъни охьатаӀийна латтавеш верг, والمظلوم, шена зулам деш волчунна, церан ницкъ кхочуш бу, أن يتحول إلى نواحي أرض الله, Аллахьи латтана агӀонаш ю, цаьрга дехьавала ницкъ кхочуш хир ву иза, الواسعة, доккха ду и латта, доккха долчу латта, ليجد مكانا, меттиг караярхьама, يراغم فيه الأعداء, шен мостагӀашха цу меттехьа гена волуш. أي يتباعد منهم, царах гена волуш, يراغم, царах гена волуш. واستثنى من الوعيد المستضعفين, тӀаккха Аллахо юкъара баьхна, и ша тесна болу кхерам буй, угроза юй, цунаха юкъара баьхна боккъала а гӀийлалла йолуш болу нах, боккъала а гӀийлалла йолуш болу нах. Яъни иман а диллина, шен дин гучу ца доккхуш, папи-мами ахчан тӀехула Ӏаш верг а воцуш, боккъала а дӀаваха ницкъ ца кхочуш волу и саг вуй, иза юкъа ваьккхина Аллахо. فقال: إلا المستضعفين, ай гӀийла, боккъала а гӀийла хилла боцурш, الذين, уьш бу уьш, لا يستطيعون حيلة, цхьа хӀилла ца карадеш берш, хӀилла дан ницкъ ца кхочуш берш, ولا يهتدون سبيلا, я цхьа некъ а ца карабеш, арабовла дуй оцу керста махкара. وكذلك من الأدلة, иштта оцу тайпа далилашах ду قوله تعالى, лекха волчу Аллахьи дош: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. ХӀай шен лайш, иман диллина болу, боккъала а шен латта доккха ду шуна, шена Ӏибадат дайша. Ай оцу керста нахана кӀела а хевшина, Ӏа а ца Ӏаш, цу хенахь и аят цхьа нахана доьссина ду уьш, амма къематде тӀедаллалц хьадогӀуш а ду уьш. Ай цу нахана Ӏа а ца Ӏаш, шена Ӏибадат дайша, дӀа а гӀой, миччахьа а гӀой. وهذا أمر من الله تعالى لعباده المؤمنين بالهجرة. Иза Аллахо дин амар ду иза шен лайшка, бусалба хилла болу, дӀагӀо аьлла, من البلد الذي لا يقدرون فيها على إقامة الدين, шайн дин дӀахӀотта шайн ницкъ ца кхочуш болчу махкара, إلى أرض الله الواسعة, Аллахьи шорта долуш долу латте, муьлххачу а метте кхечанхьа дӀагӀо аьлла. حيث يمكن إقامة الدين, дин дӀахӀотта мегаш долчу, ницкъ кхочуш болчу метте, وأن يوحدوا الله, Аллахь шаьш, Аллахь цхьаъ ван шайн ницкъ кхочучу метте, ويعبدوه كما أمرهم, Аллахо шайга амар ма-дарра, Аллахо шайга ма-аллара, шайн Ӏибадат дан ницкъ кхочуш долчу метте, Иштта оцу кепара дӀагӀо аьлла, амар дина-кх. Лекха волчу АллахӀан нисдойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.